12, versíkulonan djes 22 ku 25. 2 Samuel 12, versíkulonan 22 te ku 25. Na Bijbel Santu nos haña na bladzijde 296. Nos tin I el a bisa, Miéntras ku e yu tabata na bida ainda, mi a yora i yuna, pasobra mi a bisa, Ken sa, podisé Señor por mustra su grasia na mi, asina ku e yu por biba. Ma awor ku el a muri, pakiko lo mi yuna? Mi por bolbe tres'é bèk? Ami, ami lo bai serka dje, ma e lo. 24, Anto David a konsolá su esposa Betseba i a bai serka dje i a drumi kuné, i Betseba a duna lus na un yu hòmber, i David a yam'é Salomon. Awor señor tabata stim'é, i e. Palabra pa medio di profeta nan el a yam'é Jedesías, Jededías, pa kousa di Señor. Anto nos ta kura Mateo tambe, Mateo 1, 7. Oh, sorry, 1, 6. Mateo 1, 6. Mateo 1, 6. I Isaías i Esia a engrandá rei David, i David a engrandá Salomon ku esun ku tabata esposa di Urias. Ku e palabranan aki den nos mente, awe Señor a skohe nos ruman Israel Scorea ku lo trese mensahe pa nos, i e tema lo ta Kon pa biba ku algu ku laga los. Ku nos por ta referente pa nos skucha na Señor su palabra. Un bon tardi y un feliz sabat. Un bon tardi y un feliz sabat. Bo ta contento pa ta awe tardi kinanan? Min ta kere. Bo ta kontentu pa ta awe tardi aki nana? Ka nos biba nos fe, pasobra no ta tur hende por bisa esei awe meinta. Tin hende ku no ta tin e privilegio di por a mira lus di dia. Abo ku tin e privilegio di mira lus di dia, gradisí Señor. Laga nos por ekspresá na Dios pa Dios por mira pa ki motibu tabata nesesario pa laga bo lanta awe meinta. Nos tin e asina bon akinanan ku tin ora nos ta tum'el for granted. Mi tin ku bisa bo ruman ku tin hende no sa mes kon nan tin ku kome aki ratu. Anto despues di servisio aki bo ta wòrdu bendisioná ku algu di kome. Mi tin amigunan ku ta app mi kasi tur dia i konta mi nan historianan di kual kon kual kon bida ta hopi duru ku nan. Pero nos por ta akinanan i regosihá den nòmber di Señor. Ki bo ta bisa awe tardi? Ta un privilegio pa ta un bia mas den lugá aki. Mi ta mira hopi karanan konosí i karanan deskonosí. Mi ta gusta mira karanan deskonosí, pasobra esei ta nifiká ku iglesia ta krese. Mas o ménos tres aña pasá promé ku Covid tabata mi último bia akinan i mi ta kontentu di por kompartí e mensahe awe meinta ku boso. Awe nos ta pone e mamanan den spotlight. Sabi ku ora bo wòrdu pone den ora bo ke ta den spot light, ora ku bo ta wòrdu pone di shine, kòrda ke kayente tambe ta bin kasina ke lus por bria. I nos tin hopi pone bisa un statement kontroversial pero bèrdat, hopi mama hende muhénan ta karga sekretonan ku nos ke pa niun hende sa. I sekretonan ku tin ora ta Trek nos abou. Sekretonan ku tin ora nos tin gani pa no tabata realidat di bida. Pero Satanas kada bia ta tresele bèk den nos konosementu pa trèk nos abou. I ta p'esei ta un bendicion, un bendicion vooral pa mamanan cu tin cu lanta nan yunanan so, pasobra no ta facil. Asina mes cu bo casa den cas tin ora mes no ta facil. Cu tin ora si bo ta un mama di dos yu bo ta haña bo ta lantando tres yu den cas. Ta un bendicion pa ta mama. I esnan cu no ta mama ainda, Ku Dios a bendiciona bo tambe si bo ta pensa di ta mama. Pero berdad papia, pa ta mama awendia ta hopi mas desafiante ku ta mama ante den pasado. Si of si? Pero awe meinta Dios tin un mensahe pa kada un di nos awe meinta. Ku bo ta puntra bo mes, ok, pero, pero na final lo bo komprondé dikon. Nos a lesa den Beibel e historia, tòch un parti di e historia den David su bida. I nos tur konosé e historia entre David i Batsheba. Den e buki di Dos Samuel ta relatá e historia ei. Nos por mira den Dos Samuel kaminda ta papia ora ku David tabata pará den balkon i tabata wak pafó, i despues el a mira un damita masha bunita tabata bayando, i segun ku e tabata mira e dama aki el a kuminsá haña ideanan pornográfiko, i komo un bon soldat el a bai tras di su prooi. I nos ku konosé historia nos sabi ku e dama aki tabata kasá. I su kasá tabata bringando riba e vèlt. I David komo rei i pensa ku mi ta rei tur loke mi tin mi por haña, a bai tras di e dama aki i segun historia ta konta el a drumi ku e dama aki di kual e dama aki despues a sali na estado. I David a pensa un idea pa asina por tapa loke el a hasi den sekreto. El ke mendi, Awel, manda yama Urias bek for di bataya, pa asina laga bini kas pa e por drumi ku su esposa, pa asina por tin un alibi ku no ta otro hende, pero ku ta su esposa mes a saka su esposo mes a saka su esposa na estado. Bon plan, bo por bisa un plan sabí. Pero tòg e plan a bai malu. Dikon? Pasobra bo tin ku komprendé ku Dios ta kompletamente den kontrol. Ku tin ora Dios ta permití sierto kosnan sosodé ku nos no mes no ta komprondé. Pero Dios tin un motibu pa kada kos. I ora bo wak e historia aki, bo ta mira ku Urias tabata asina kometé, toegewijd, dediká na e armada, na su rei, ku asta ora e rei a dun'el e liber, e no a tuma e libertat ei pa bai kas i bai satisfasé su mes o satisfasé su kasá. E tabata asina loyal na David ku el a mess up e plan di David. Anto bo ta mira e ora ei ku David pensando ke por a tapa loke el a hasi, den Dios a permiti ke kos ei a bai malu. Pasobra David no solamente a peka kontra Dios, pero el a hasi pika kontra Urias tambe. Bo sa, ta hopi importante pa bo paga tinu ora ku Dios pone bo riba posishon di liderazgo. Pa ora bo ta riba posishon di liderazgo no abusá di e bondat di esnan bou di bo. Awor mi ta mira mas tantu mamanan ku mi ta mira tatanan presente. Pero e tiki tatanan ku tin presente mi tin ku bisa bo awe tardi, paga bon tinu ku e outoridat ku Dios a duna bo den bo kas. Dios a duna bo e outoridat di saserdote den bo kas. Dios a duna bo e outoridat di ta lider den bo kas. I hopi bia tin di nos ta malusá e e liderazgo ku Dios a pone den nos kas pa ku nos esposanan. Hende muhénan ta frágil, hende muhénan ta papia hopi segun nos konsepto, pero ta pasobra nan kere kos bon. Esei ta tin mi pensa dos kos mas chistoso. Ku ta bisa ku dikon Dios a traha e hende muhé di dos? Pasobra e sa ku si el a traha e hende muhé promé, e hende muhé lo a badai Dios kon Dios tin ku traha e hende hòmber. Pero mi ta gosta esun di dos mas tantu. Dikon Dios a traha e hende muhé di dos? Pasobra semper ora bo hasi un kos nobo e promé bia e ta sali bon. Pero ora bo trae di dos bia e ta sali hopi mas mihó ku esun promé. Ke mendi nos por bisa ki nos ke, pero nos tin nan i nos no por sin nan. Mamanan ta un bendicion. Pues ora ku nos bini bek den historia aki, nos por mira ku David anto a pensa ku e por a hasi algu na insidente aki. Pero e kos aki a kambia henter su bida. I nos konosé David den hopi kos, pero un dje kosnan ku ta keda resaltá bien ariba ta, semper nos ta kore e insidente ku e kasá di Urias. Anto tur hende por a papia yen kos straño di e situashon aki, pasobra awor a bini un yu den den wega, di kual nos por mira segun dos Samuel kapítulo diesdos versíkulo diesinku ta bisa kon Dios a pone su man riba e yu aki pa e ra bira malu. I einanan bo ta mira ku David a bira ariba abou i kuminsá resa pidi Dios. Awor un muhé ku tabata kasá di otro un hòmbu, i mi por imaginá mi ku tur hende den bario tabata papia malu di dje, awor ta e promé dama den palasio. Nan a papia tur malu di dje, pero awor e ta e muhé ku den e tempu ei tabata kore den chariots. Awendia bo por bisa, si mi pone den binti binti tres, nan por a papia tur malu di dje, pero awor ke ta kore den limozin pariba pabou. Rondoná ku yen sirbidónan. E un muhé ku promé no ta ta masha kos pero awor aki e ta the first lady of the country. I einanan bo ta mira kon Dios a sak'é fei kaminda e tabata ponele einanan. Pero awor e ta den un situashon ferfelu pasobra e ta bai supos di haña un yu i e yu a nanse i nan tabata kontentu pero awor e yu ta malu kasi pa muri. Ora ku bo konosé historia, bo ta mira ku David tabata ariba bou dor di esaki. Pero e mama ku a karga e yu aki nuebe luna largu tabata roga i pidi Dios pa salba, pero salba, salba mi yu. Osea, hopi di nos a pasa hopi kos den bida. I komo ku bo ta un adulto, mi sa ku bo a pasa hopi kos den bida i bo tin sekretonan ku bo no ke pa niun otro hende sa. Tin ora bo no ke pa niun otro ku bo kasá mes no sa. Tin ora bo no ke pa bo yu tampoko bira asina. Komo mama tin ora ta difísil pa lanta yu bo so. Bo tin idea ku ora bo lanta bo yunan bo ke pa nan bira di tal manera. Pero tin di nos ku tin yunan grandi ku a bai ku e otro direkshon for di e direkshon ku nos tabata ke pa nos yunan tabata a bira. I nos ta kuminsá pensa ki mal anto mi a hasi ku mi yu a kue mal direkshon. Ki otro anto mi ta tin ku hasi? Bo tin ku komprondé ku E yu tambe tin maki tuma desishon di su mes. E tin un keuze ku e mes por tuma su desishonnan na momento ku e bira ya adulto. I tin di nos ta bati nos mes asina tantu, i Satanas a keda trese kos den nos bida asina tantu, ku nos ta kuminsá mira ku nos pensa ku nos ta di ménos balor. Ruman, na mi permití mi bisa bo awe tardi, bo ta loke bo ta pensa, òf mi pone asina aki, bo ta bira loke bo ta pensa ku bo ta. Bo ta bira loke bo ta pensa ku bo ta. Si ami bisa bo ku bo no ta nada, no ta nifiká ku esei ta realidat ku bo no ta nada. Si nan bo yunan ke ta bisa bo ku bo mama bon ta sirbi, i hòmbernan trata no trata nan kasánan tambe bisa nan kosnan negativo, no nesesariamente bo ta esei. Bo ta loke bo ta pensa ku bo ta. Pasobra ora bo pensa e koi, bo ta bai hèndele asina tambe. I awe meinta mi ke permití mi bisa bo ku mamanan ta bendisioná, hende muhé bo ta bendisioná. Dios a duna bo kosnan ku nos komo hende hòmber no tin. Bosnan por soportá kos ku nos komo hende hòmbernan no por soportá. Dios a duna bo tur e ingrediente pa bo ta un bon mama. Dus awe meinta ta p'esei ku gradisimentu nos ta pone bosan un ratu den spotlight pa nos por gradisí tur loke boso a nifiká pa nos. Hende muher ta bendicioná den bista di Dios. I mas aun si Dios a bendishoná bo matris bo por a duna lus. I un bey mi ta bini bek un tiki mas riba esei. I ora ku nos wak bek e promé dama aki, nos ta mira e promé dama aki awor ku su yu kasi pa muri pidiendo Dios pa salba e mucha aki. Pero bo ta mira ku apesar djesei, segun David tabata lora su mes den saku i e tabata lastra bou den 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 ashes, op gegeven moment a yega e momento ku segun e tabata resa pero Dios a permiti e yu aki bai sosega. I e soldatnan su tabata ariba bou pa bisa kon nos ta bisa David e koki pasobra e ta flip bira loko. I Beibel ta bisa bo ku ora ku nan a bai bisa David, David a, nan nos bisa na bon papiamentu, stòf su atras, bisti su paña, bisa nan drecha kuminda pa e bai kome. I ta den e tèks einana ora ku tur hende a bini huntu el a bisa, Kaminda unu ta, laga nos sirbi Dios. Pero Betshiba komo mama ka karga yoki nuebe luna no por a laga los. E tabata yora, e no por a laga nos. Hende hòmbernan bo tin ku komprendé ku hende muhé Dios a krea nan pa nan nutri, pa nan nutri nan yu. E promé kos ku bo ta hasi ora bo yu nanse ta dunele bòsvoeding, pa asina bo por nutri e yu aki. Pero awor Komo ku bo ta sernan muher ku ta nutri, ku ta eduka yu, ku ta forma? Awor Batshiba su matris tabata bashí pasobra e no ta tin yu, pero awor su matris a wòrdu yená i e tabata nutri e doló ku e tabata tin. I hopi di nos mamanan a pasa den kosnan fervelu. I hopi bia nos ta point out solamente e parti bon, pero awe mi ke pone e otro un banda ku tin di nos ta nutri dolornan años tras di añosnan. Nutri e doló ku por ta e yu no a bini manera mi ke. Nutri e doló ku por ta no, pero mi no ta ke mi yu a bini di e forma ku el a yega. Nutri den dolor pasobra ya mi ta den un situashon ku mi no por sali. Pa kara di mi yu, pa kara di kende, mi no por kambia e situashon aki. Bo ta keda den mi doló. Laga tur otro hende mira e bon di mi, pero bo ta sufri di paden. Bira banda di esun banda di bo i bis'é, Bon sa den ki m'a pasa den. Bon sa den ki m'a pasa den. Bis'é, Bon sa den ki m'a pasa den. Nos ta bini iglesia ku un kara i nos ta smile, i hopi bia ora nan puntra nos mes kon ta ku bo, politikamente korèkt nos ta bisa, Mi ta bon. Kaminda bo sa bon bon ku bon ta bon. Kaminda tin dolónan ku nos ta tres, nos ta karga años tras años tras años tras años, pero pa bista di hende nos no ke pa nan sa kuantu doló mi ta sinti. I awe meinta Dios a bin pa bisa bo, O mama, mi sa ku bo ta bezig ta teniendo e doló aki, pero mi tin un bendicion pa bo, mi ta pidi bo awe meinta entregá e doló aki den mi man. I ora bo ta mira, segun nos a lesa den e tèks aki, David a bai serka su kasá. Beibel ta bisa bo ku el a konsolá su kasá. Beibel ta bisa bo despues el a drumi ku su kasá i despues el a haña ken? Un yu. Ku tabata destiná pa ta ken? Un rei. Mama, awe meinta mi ta bisando bo, bo tambe tin un rei òf un reina pa duna lus na dje. Nos ta karga e doló aki, pero nos Dios ta bisa bo mente, laga e doló aki bai, pasobra bo tin un rei òf un reina pa duna lus na dje. Bai a yunan spesial. E yunan aki Dios tabata ke pa nan bini ku bo diané i e diané dje Tata, pa asina Su boluntat por wòrdu sosodé. Gloria sea na Dios. Ku Dios a skohe abo pa ta mama di e yunan ku bo tin, pasobra Dios tin un propósito pa nan den nan bida. I ta p'esei meinta nos no por stòp di elogiá nos mamanan, pasobra tin ora bo no ta para ketu na e bendishon ku Dios a duna bo. I Dios ta bisa bo meinta, laga lòs e doló ku bo ta bezig ta nutri i duna kuminda ei. Por ta ño hende aki den no sa, ta bo so so sa. Pero Dios ta bisa bo meinta, laga lòs. Pasobra mas tantu bo nutri e doló aki, mas tantu bo ta dun'é bida. I si bo no nutrié, e no por biba. Pues Dios ta bisa bo meinta, e tin otro bendicion cu tin cu bini na caminda, pero bo tin cu laga esaki bai. Ta awe meinta cla pa bai na e siguiente nivel. David a bin i konfortá su yu, su kasá, i despues drumi kuné i despues bai un yu. Awor, importante pa mira ku ainda Beibel ta referí Batshiba komo ken? Kasá di Urias. I tin hende ainda a pasa den sierto kosnan. I mamanan ku a pasa den sierto kosnan di kual por ta bo famia sa, bo amiga sa, kendenan sa, i tin hopi otro hende ainda ta keda yama bo na e kos ku nan sa ku tabata a sosodé a bai malu. Òf ainda ta rekordá bo di esei. Djis ta bai pone kaminda bo por kue. Ora ku nos mira e tresnan, e tres hendenan ku a wòrdu klabá na krus, tin Hesus meimei ku e dos otro hendenan. Un di nan, Dios a bisa, Hesus a bis'el, Sigur, sigur lo bo ta salbá. Pero kon nos a dirigí na e persona ki ta e dia djawe? Komo ken? E ladron na e krus. Kaminda e ta mas salbá ku kuantu di nos mes akinan. Pero nos yama e ladron e Dubai. Right? Ta pa bo por komprondé ku ainda hende ta un ora ta wak bo na e nivel por ta ku kaminda segun nan bo ta, pero Dios i ba bo kaba na otro nivel. Dus, ta p'esei mi a bisa bo ta bira loke bo ta pensa ku bo ta. I Dios tin grandesa den kada un di nos akinan presente den nos bida. I mas aun nos mamanan. Tin grandesa den bo. Dikon? Pasobra ora ku bo wak bon den den e bida di Batshiba, Dios por a skohe kualke otro hende muhé pa ta den e linahe di Hesus. Ora bo lesa Mateo unu i bo sinti lesa tur e versíkulonan ei, bo ta mira ku den e linahe di Batsheba einan Hesus a nanse. Boka di hende por bisa, Sí, wak e Batsheba tabata kasá, pero no a kila hasi drumi ku hòmber riku. Ku hòmber ku sèn el a bai drumi. Kaminda ora ku su kasá ta bringa, ah, el a bai drumi ku hòmber ku sèn. I nos por papia asina tantu mal kos di Batsheba. Pero Dios a skohe e ku den bista di nos un ta niun hende, pa e ta den e linahe di Hesus. Pues esei ta pa si nos komprendé mamanan awe meinta. No importá ki kiko tabata bo ervaring den bida. No ta importá ki eksperensia bo pasa den bida, ku sea bo ta konsider'é ku ta abou òf bo ta konsider'é mas abou òf bo ta konsider'é te na suela òf bo ta konsider'é ku niun hende un keda aseptá, no tin mas, no ta importá, bo ta balioso den bista di Dios. I Dios por usa bo pa kosnan grandi. Dus mamanan, Dios duna bo rosea di bida awe-meinta pasobra ainda e no ta kla ku bo. Ainda Dios tin kosnan grandi pa hasi ku nos mamanan awe presente. I si e tin ku skohe abo, e no tin mester di opinion ni di hunta di iglesia, ni bo famia, ni di bo kasá, ni di niun hende pa bendishoná bo ku e bendishon ku tin pa bo. Kiko bo ta bisa obviamente? Dios ta muchu dushi, i mi no por bisa bo kon dushi Dios ta. Ku e no ta wòri ki unda bo ta awe, pero e ta wòri ken bo por ta den su man. Anto e enemigu kada bia ta manda hende bin rekordá bo por ta e fayonan ku bo a hasi, ku bo no ta ta bo mama, ku bo no a lanta bo yu bon, ku bo yu un kaba universiteit, ku bo yu un kaba skol, ku bo yu hasi esaki, ku bo yu hasi esaya. Ken a pidi bo bo opinion pa bisa mi nada? Pasobra aki ta e parti negativo di nos ku a bini di kultura karibense, ku nos ta wòri hopi ku loke hende ta pensa. Loke hende pensa ta ta pone ki desishon nos ta tuma. O mi ta tuma nos mes na malu, pasobra pafi ora bo ta chikitu ta hunga den kurá bo ta tende bo mama ta grita bisa bo, Mucha sa si koe kens pa pa bisiña tin ku pensa kiko pa bisiña tin ku bisa torna. Pues fe chikitunan, bo bo mayornan a hinka den bo ku bo tin ku tene kuenta ku loke hende ta pensa. I por ta lidernan di iglesia ku tin yunan di iglesia ta bisa, no, no, no hasi koe kens pasobra nan di misa tin ku papia riba mi. Anto asina tiki tiki ta bini den den bo sistema ku kada kos ku bo ta hasi bo tin ku tene kuenta ke hende ta pensa. Bo tin ku tene kuenta ke Dios ta pensa. Ta p'esei awe meinta, mamanan, Dios a permití Betshiba pa ta den linahe di Hesus. Ku den bista di hende Betshiba tabata niun hende. Ku den bista di hende ku por ta Betshiba por ta un prostituta mes pasobra por ta ta kasá pa bai drumi ku otro hòmber. Pero e Dios a usa ta pa bo komprondé ku no ta importá ki bo a pasa den bida, ainda bo ta den grandesa den bista di Dios. P'esei mamanan presente. Dios ke pa e rei i e reina ainda tin ku nanse. I si bo tin yunan kaba, Sabi ku bo a duna lus na un na ku ta den e propósito di Dios. Dios a permití e yunan aki tin abo komo mama. Nan no por a skohe ken ta nan mama. Dios a permití bo tin e bendicionnan ei, pa bo por lanta nan segun e mihor ku bo por, pa asina nan por ta siudadanonan di e mundu aki. Ku ora bo segun mi ta mira nan chikitu asina aki, nan ta mama i tata di bo ñetunan, nan ta esposo i esposanan di bo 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 nan ta bisa schoonzoon en schoondochter. Kiko ta loke bo ta duna nan awe meinta, pa asina ku bo sa, òf segun bo ta kria nan, pa asina ku bo sa aki diesinku aña, binti aña, ken nan lo ta e ora ei dor di bo esfuerso? I hopi bia nos no ta sinta pensa. Ora mi wak si mucha hòmber aki tin, laga nos bisa tin, kuantu aña e tin? Si esun ku sa kuantu aña e tin? Ocho, laga nos bisa shete aña. Si e tin shete aña, ke men di su mama tin aproksimadamente diesun zomernan pa hasi algu leuk kuné den vakansi. Ki bo ta bai hasi segun e diesun zomernan aki ta pasa? Pasobra despues ora e diesun zomernan aki pasa ke tin diesocho ai, ke bisa, No, mi ta kana ku mi mayornan mas pasobra bosan ta muchu bieu. Dus mi ke bai sali ku mi amigunan. Kiko e ora ei ba siñ'é durante di diesun zomernan aki ka sobra pa por ta ideal den bista di Dios? Dus mamanan, tatanan tambe, pero nos ta focus riba e mamanan obviamente, Dios a duna bo un tarea importante. Kiko bo a hasi den pasado nos no por cambia esei mas, sea bon of desafioso nos no por cambia esei na mas, pero nos por tin un influencia riba loke ta bin di awe en adelante. Y Dios a mustra bo obviamente cu no ta importa ken bo ta ni ki bo a pasa den, Dios por usa bo ainda den su grandeza. Bo no por a kai mas abou segun bo konsepto kaminda Dios no por yega kaminda bo ta. E sekreto ku bo tin ei ku un hende no tin maki sa, Dios ta bisa bo awe, djis lag'é le bai. Pasobra mi tin kosnan mas grandi ku por duna bo. Si Dios por usa Betshiba mes, e por usa bo tambe. Pues bo tambe un dia por ta first lady den bista di Dios. I no den e kosnan material, sino den e kosnan spiritual. I ta p'esei Dios ta bisa, Tur loke ku ta pasa, ta pasa pa un propósito. Pasobra Dios a krea tur kos ku un propósito i pa un propósito. Dus awe meinta, mamanan, bendishoná bo ta bo por ta awe meinta na iglesia aki. Pa asina Dios por enfatisá nuevamente ku bo tin grandesa den bo. El a bendishoná bo ku e yunan ku bo tin si nan ta chikitu ainda. Djis konta kuantu aña nan tin i bo por bisa kuantu aña nan falta promé ku nan bira volwassen. Ki bo ta bai hasi durante e temporada ei pa duna bo mehor pa nan por ta siudadanonan pa shelu? Esnan ku ta grandi kaba, yunan grandi kaba, sigui resa pa nan pasobra tin poder den oracion. Nunka no kansa. No wòri ki hende ta bisa, no wòri ki hende ta papia, no wòri ki hende ta pensa pasobra bo no por kontrolá esei. Bo por kontrolá sí kon bo ta reakshoná na loke hende ta papia, loke hende ta pensa i loke hende ta bisa. I ta p'esei awe meinta Dios ke bisa bo. Ku mesun kos ku Batshiba, nan por a papia tantu malu di dje, pero Dios a hals'é. I nan hende por papia kiko ta di abo, pero Dios por halsa bo tambe. Bendishon di ta mama awe meinta. I ta p'esei awe meinta mi ke ku mi ke terminá i bisa, e tèks fabor e tèks hopi konosí ku nos tur nos tur sa, Tur kos mi por den Kristu. Ku ta duna mi kiko? Tur kos. Tur kos. Pasobra tur dia mi ta lesa mi tèks faborito. Tur santu dia. Tur santu dia. I segun mi ta lesa e tur dia, kada bia mi ta focus riba un kos diferente. Anto mi ke nada e menta. I e tèks aki ta Proverbionan kapítulo tres. Proverbionan kapítulo tres, versíkulo sinku i seis. Proverbionan kapítulo tres, versíkulo sinku i seis. I e ta bisa, Konfia den Señor. Des un dia durante dia djaluna mi ta focus riba konfia. Konfia. Dios ta bisa konfia. Djamars ku henter bo kurason. Des no konfia anto bisando pero ta bal Dios mi tin ku hasi tal kos no pero bo tin ku hasi ku henter bo kurason. Djarason i no depende riba bo mes. Bo ta focus riba bo no tin cu depende riba bo mes, depende anto riba Dios. No depende riba bo mesun comprendementu. Dios yuda mi pa mi sa loke mi no sa. Pasobra tin un ta pasobra mi no sa ta nifiká ku no tin kosnan ta pasa i no ta realidat. Yuda mi komprendé loke mi no sa. Den tur bo kamindanan rekonosé. Pues no ora kos bai pega so, pero sino tur ora rekonosé. I E lo dirigí bo bereanan. Pues Dios dirigí mi bereanan. Dirigí, ku otro palabra, mi kaminda. Dirigí mi stapnan. I tur dia mi ta lesa e dos tèkstnan aki, tur santu dia. I bo ta mira ku kada un dje partinan aki ta yuda bo tur dia den bida. Ku ora ku bo ta sinti ku, Señor, mi no sa mas ke mi tin hasi, Dios ta bisa bo, Konfia. O Dios, pero mi no sa kon mi tin ku hasi e kos aki. Ei, ami lo dirigí bo stapnan. Dios lo dirigí bo pa ainda bo sigui ta mehor mamanan. Yo bibia nos ta focus riba pa ta mama di yunan, pero mamanan kòrda ku esnan ku ta kasá bo tin un esposo tambe. Dios a naba esposo ei promé ku e yunan a yega. Anto hopi bia nos ta focus hopi riba e yunan i nos ta lubidá ku e esposonan tin. Pero e esposonan tambe tin mester di nan atenshon. No lubidá esei. Nan tambe tin mester di nan atenshon. Pero pa e hende hòmbernan mi tin ku bisa bo, e hende muhé ta kambia naar gelang kon bo ta trat'é. E ta kambia naar gelang kon bo ta trat'é. Anto tin kosnan ku hende muhé tin mester di tende tur dia. Nan tin ku tende bo bisa, Mi ta stima bo. Pa asina esfuerso ku nan ta hasi di lanta bo yunan. Dikon nan tin ku tende ku mi ta stima bo? Pasobra hende muhé ta pensa ku mi no tende esei amportá bon ke mi mas. Amportá mi ta bon pa bo mas. Amportá mi ta kiko mas. Anto nos tin tendensia bisa hende hòmbernan, Pero bo sa ku mi ke bo tòg? Hey, duh! E tin ku tendé bo bis'é. Dikon? Pasobra si e no tendé bo bis'é, e ta kuminsá pensa, Ah, mi tin ku kompetí anto ku otronan. Mi tin ku kompetí anto ku atenshon di otronan. Dus e tin ku tendé bo bis'é. Dus, hes komo hende hòmbernan tin ora nos no por komprendé hende muhénan, pasobra nan ta pensa diferente, aktua diferente, pero bo tin ku kuminsá na komprendé kiko sí nan ta hasi monta ku abo bo pone e balansa tambe den dje. Oportunidat pa otro momento ku nos por bai mas dip den esei entre hende hòmber i hende muhé, pero mi ke djis pone awe énfasis riba nos mamanan, ku Dios tin kosnan grandi ainda pa bin, i bo ta na bida pasobra ainda Dios no ta kla ku bo, ainda bo trabou di mama i esposa no ta kla. I no importa unda bo ta awe meinta den bo bida, den ki fase bo ta awe meinta, Dios ainda por usa bo pa su grandesa. No give up. No wòri ki otro hende ta pensa. No wòri ki otro hende ta bisa. Pasobra promé ku bo yega kaminda Dios ke pa bo yega, bo tin ku pasa den e stòrm. Kòrda, un flecha, ora bo ta bai manda un flecha, pa si bo ke pa yega leu ki bo tin ku hasi? Bo tin ku rèk. Mas atras bo rèk, mas leu e ta bai. Dus mas grandi bo bendishon ta, ta mas tantu e dolornan i dagabesnan ta bini. Pero sabi ku ora ke bai ku bo risibí e bendishon, bo por bisa bale la pena. Mesun kos di ora ku bo tin un añon yu, bo tin un añele ku doló. Pero ora e yu aki yega, bo ta lubidá e doló ku bo a pasa den. Bo matris no mester ta yená awe mehinta ku dolónan, sino yená ku e Palabra i e grasia di Dios. Pa asina ku ainda e rei ku bo tin ku duna lus na dje, sea un rei di liderazgo, sea un rei di ta estable, sea un rei di ta voorbeeld, sea di kualke tipo di rei spiritualmente, Dios ke pa bo duna lus djesei, pa asina bo por tin grasia den su bista. Ku Dios por bendishoná nos awe meinta. Ku segun ku nos ta bai sigui disfrutá di e dia di mama di Yahweh, i mayan ku nos yunan por ferwènt nos, nos por kòrda ku a Dios ainda tin kosnan grandi pa kada un di nos. Ku Dios por bendishoná nos. Amèn. Nos ta yama Dios danki awe merdia ke por a usa nos ruman Israel pa trese un tremendo mensahe, un tema, kos pa nos bai kuné. Asina ki ku nos tambe por toka parti na tur e bendishonnan ku Dios tin prepará pa nos kada un. Kere yama diakononan i tambe praise team. Nos ta bai kanta kantika di ofrenda, ta mas bendishoná pa duna ku pa risibí.